Atu kombate lixu plástiku iha Timor-Leste, governu kria ona Dekretu-Lei númeru 37/2020. Maibé emprezáriu nasionál sente katak lei ida-ne'e la proteje produtu nasionál. Atu hatene tanba saida, akompaña reportajen tuirmai. Governu kria polítika zero plástiku atu hamenus poluisaun ambientál, proteje ekosistema tasi no rai-maran nian, promove saúde públika liuhusi hamenus mikroplástiku iha kadeia ai-han no enkoraja inovasaun. Maibé implementasaun polítika ida-ne'e halo ema balun la kontente, liuliu empreza sira ne'ebé presiza matéria-prima husi plástiku tanba autoridade karrega taxa ne'ebé boot. Iha inísiu tinan 2019, iha mandatu oitavu governu ne'ebé forma husi koligasaun entre PLP no KHUNTO, no viabiliza husi Fretilin, aprova rezolusaun governu ida kona-ba polítika zero plástiku, ho intensaun atu halo redusaun ba utilizasaun plástiku iha Timor-Leste. Atu reforsa polítika ida-ne'e, oitavu governu aprova Dekretu-Lei númeru 37/2020, hodi regula plástiku sira ne'ebé tama mai Timor-Leste. Governu mós deside hodi aplika taxa ambientál pursentu 30 ba embalajen plástiku sira ne'ebé operadór ekonómiku sira importa. Maibé Prezidente Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste haree katak taxa ambientál ida-ne'e kria injustisa ba empreza nasionál. Ita karrega taxa 30% ba sira be importa masa mai iha Timor, hodi halo indústria sira, liuliu indústria bee. Maibé ita la karrega 30% ba mós sira be mak importa sasán sira mai husi liur ho masa, ho embalajen masa, ne'ebé ita fó de'it 5%. Podia fó mós 30%. Entaun, ha'u ko'alia ka, ha'u haree katak ida-ne'e injustisa boot ida. Tanba ita haree muito bem, taxa ne'e laiha vantajen ida. Se karik ha'u hanoin katak ita atu halo kontrolu lixu plástiku iha Timor, ha'u hanoin bele forma seluk. Ita bele buka meius atu halo tratamentu lixu plástiku ho didi'ak. Ha'u hanoin agora daudaun ne'e mós iha empreza balu ne'ebé haree hela rezíduus plástiku ba halo fali recycle, ba halo fali produtu seluk-seluk. Ha'u hanoin ita bele buka forma atu halo tratamentu ba rezíduus plástiku sira. Agora, se ita karrega taxa ida-ne'e, laiha vantajen ida ba ita. Tanba ita hatene muito bem, Timor ita iha problema boot ba empregu. Enkuantu indústria sira, fábrika sira be, ha'u ko'alia uluk ba fábrika bee sira be halo iha Timor, iha ona indústria fábrika bee hira iha Timor, sira kontribui ba empregu, sira kontribui ba dezenvolvimentu, mós reseita sira seluk ba Estadu, ita podia tau atensaun ida sériu. Tanba ita sei importa buat barak mai ho embalajen plástiku. Bee barak mai ho garrafa sira plástiku. Ida-ne'e ita fó de'it, karrega de'it taxa 5%, enkuantu empreza sira prodús bee iha ne'e, tanba importa plástiku balaun mai mak sira huu iha ne'e, halo balaun iha ne'e hodi enxe bee iha ne'e, ita karrega 30%. Se karik mak maluk timoroan ruma mak la hadomi nia rai, ou ema ne'ebé mak hanoin katak atu malandru uitoan, nia mós bele bá halo tiha indústria bee ruma iha sorin ne'ebá, ho marka Timor, importa mai, hetan de'it taxa 5%, nia fa'an bee iha Timor, mas la kontribui ba empregu rai-laran. Ha'u hanoin tenke haree kestaun sira-ne'e. Ainda por cima ita ko'alia kona agora ita hakarak iha produtu balu ne'ebé atu esporta ba liur. Liuliu ita ko'alia ne'e tama ba adezaun membru plenu ASEAN, WTO. Ita mós presiza marka ruma iha ne'e atu esporta. Ha'u fiar katak maluk timoroan sira investe iha área ne'e, indústria fábrika bee, no mós ema sira FDI, Foreign Direct Investment, ou hanesan maluk estranjeiru sira investe ne'e, sira mós la'ós haree ba merkadu Timor de'it, sira aproveita Timor hanesan hub ida, ne'ebé depois sira hakarak atu hasai sira produtu ba liur. Tan ne'e mak taxa ida-ne'e la fó vantajen. Iha artigu 40 husi Dekretu-Lei númeru 37/2020, kona-ba saku plástiku, embalajen no produtu plástiku sira seluk, define katak taxa ba saku no embalajen plástiku mak pursentu 30. Agora ita-nia emprezáriu sira foti, kompañia importadór sira foti, maka diferente entre produtu bee ne'ebé ke iha duni Aqua ne'e importa tama mai ho embalajen ne'e rasik, embalajen ida falun ne'e tama mai ne'e, ne'e ita aplika 30%. Agora, Aqua ne'e de'it mak tama mai ne'e, ne'e 5% tuir lei sira ne'ebé ke iha. Maibé ida-ne'e ita ko'alia kona-ba Lei 37/2020, ko'alia kona-ba embalajen materiál plástiku uzu úniku diferente. Tanba ne'e maka públiku seidauk komprende didi'ak objetivu husi lei ne'e hakarak. Primeiru, lei ne'e la loos. Lójika la iha hanesan ne'e. Fresca ne'e indústria Timor. Tau bee iha laran. Pois molok atu tau bee ne'e, ida-ne'e nia matan ne'e 30%, nia botol 30%, nia plástiku ne'e 30%. Mas nia haruka mai Timor 30%, nia selu tiha ne'e molok tau bee ba laran. Ne'e mak nia naran Fresca, halo iha Timor. Tempu ne'ebé hanesan, ida naran Aqua. Indústria ne'e loke Indonézia, bee ne'e iha Indonézia, tau iha botol ne'ebé hanesan, tau bee iha laran, ne'e hanesan, ne'e hanesan, mas ne'e kona fali 5%. Ne'e lójika la iha. Agora, se nia mai, por ezemplu, ida-ne'e 30%, ida-ne'e mak mai mós kona 30%, ne'e normál, la iha problema. Entaun buat ne'e lei ne'ebé la justu. Lei ida-ne'e atu hamate só indústria rai-laran. Agora, ida-ne'e mai fó servisu iha Timor. Tanba nia lori mai, nia selu tiha taxa, nia indústria ne'e, nia halo packaging, ema sira tau labeling ida-ne'e, tau ida-ne'e, ne'e fó servisu iha Timor, indústria Timor, nia kona 30%, ida-ne'e indústria Indonézia, buat sira-ne'e Indonézia, halo Indonézia, ho bee hotu mai Indonézia, fó servisu iha Indonézia, mai ita kona fali 5%. Entaun lei ne'e la loos. Iha Timor-Leste, autoridade aplika taxa ambientál pursentu 6 ba embalajen ne'ebé halo husi plástiku no kahur ho surat-tahan. Aplikasaun taxa ida-ne'e ho persentajen ki'ik, tanba autoridade defende katak embalajen sira-ne'e bele rahun bainhira kona bee. Taxa 6%. 6% ne'e ne'e iha artigu ida-ne'e ne'e atu hatete dehan katak plástiku, liuliu pasta sira ne'ebé ke mai, ka embalajen sira ne'ebé ke mai, maibé ninia produsaun ne'e la'ós plástiku murni. Nia mistura tiha ona. Ne'ebé kuandu plástiku ne'ebé ke mai ho mistura ho surat-tahan, ida-ne'e bele dekompoin, bele rahun, bele dodok iha tempu badak. Se plástiku murni nia lori tinan atus. Tanba ne'e maka ita sukat, haree parte husi tékniku nian, ita sukat katak iha momentu balun sira sei dodok, sira sei bele dekompoin. Entaun, ita bele konsidera katak taxa 6% ne'e ne'e bele aplika ba nia. Ne'e lei mak hatete. Iha emprezáriu nasionál ne'ebé protesta regra ida-ne'e, tanba iha produtu importadu balun ne'ebé nia embalajen 100% plástiku, maibé governu aplika taxa ne'ebé ki'ik. Kada Supermi ida, iha plástiku tolu. Depois indústria Indonézia, ida-ne'e kona fali 30%. Tisu, ne'e plástiku ne'e. Nusá la kona 30%? Ne'ebé governu nia polítika ida halo zero plastik. Ne'ebé haka'as fila fali indústria ida uza packaging plastik. Sai 30% ne'e, governu nia polítika ne'e hanesan ne'e, ulun-ain la loos. Ne'ebé buat ne'ebé loloos ne'e, ne'e somente atu hamate de'it indústria ida entaun. Se hanesan ne'e di'ak liu ema prefere loke indústria Atambua Kupang. Depois tula tama mai, tanba nia hetan 5%, duké nia loke Timor para hetan 30%, oinsá mak ita kompete ho Aqua ne'e. Maibé, se karik maka ita importa kafé mai, ita importa kafé mai, ne'e ko'alia kona-ba produtu. Produtu kafé ne'ebé ke ita importa mai. Ou produtu masin-midar ne'ebé ita importa mai. Ne'e ita la aplika, tanba la'ós kompeténsia mai iha ambiente. Ne'e kompeténsia ba iha komérsiu. Ne'ebé atu 5% ka ida-ne'e, ne'e husi parte ne'ebá mak haree. Maibé lei ida-ne'e ne'e atu bandu de'it ba iha falun ka embalajen mamuk ne'ebé hakarak hatama mai iha rai-laran. Ida-ne'e mak ita aplika. Ne'ebé diferente ne'e, ne'e. Tuir Diretór Nasionál Kontrolu Poluisaun, Dekretu-Lei númeru 37/2020 kontribui ona hodi hamenus lixu plástiku iha Timor-Leste. Volume lixu plástiku iha tasi-ibun, mota laran, drenajen, hahú menus. Hahú menus, ne'e impaktu husi ita aplika taxa ba iha kompañia importadór sira, loja, supermerkadu sira ne'ebé halo importasaun mai iha rai-laran, liuliu ba materiál plástiku sira, sira sente katak taxa 30% ne'e, ne'e hanesan medida ida governu foti para atu redús, atu kombate, atu rezolve lixu plástiku sira iha laran. Tanba ne'e mak ita aplika taxa 30%. Maibé, iha realidade, lixu plástiku kontinua namkari iha fatin-fatin hanesan iha tasi-ibun no valeta sira. Lixu sira-ne'e mai husi embalajen plástiku husi produtu importadu. Plástiku nafatin barbarak ita haree iha lixu sira-ne'e. Ne'ebé halo be valeta sira entupidu hotu. La'ós só plástiku sira marka de'it bee sira Timor, sira importadu mós barak tebes. La'ós solusaun ida, ha'u fiar ne'e la'ós solusaun. Portantu, ita buka atu rezolve situasaun. Situasaun ida-ne'e akontese tanba produtu importadu sira maioria falun ho plástiku. Sira uza styrofoam. Bainhira ita loke Pop Mie, saida iha laran? Plástiku tan. Ita han ho saida? Garfu plástiku nian to. Produtu tolu bandu dekretu-lei ida-ne'e. Pop Mie tama nafatin ka lae? Selu taxa ka lae? Bele husu ba sira. Mie Sedaap selu taxa ka lae? Pop Mie selu taxa ka lae? Kusuka selu taxa ka lae? Relaxa selu taxa ka lae? Ketchup ABC selu taxa ka lae? La'ós selu taxa, sira loloos ne'e bandu. Ki'ik liu 500 mili labele tama. Bele husu. Ka ami emprezáriu lokál, ami indústria lokál mak selu. Bainhira ita bá tasi dehan, "Oi, tasi fo'er ne'e plástiku barak." Imi haree. Plástiku ne'ebé mak barak? Produtu ne'ebé ita halo iha rai-laran ka produtu ne'ebé mai husi rai-liur? Ita identifika lalais de'it. Lalais. Ha'u bele taruh ne'e, pasti ne'e, 100% ne'e, boot liu mak produtu ne'ebé mai husi rai-liur. Mas ami mak selu 30%. Sira selu 0%. Ya, ha'u deskonfia buat balu. Sira copy paste hela. Hetan presaun ruma ou hetan projetu ajénsia internasionál balun, ne'ebé fasilita sira halo buat ne'e, para hamoris mungkin konsulta ne'e dala ruma husi nasaun sira ne'ebé avansadu indústria maka'as ne'e, lei ne'e halo para favorese ba sira. Depois ita ne'ebé foin atu loke indústria ne'e sira hanian tiha. Oh, zero plastik. Se zero plastik, artinya buat hotu-hotu ne'ebé ninia packaging ho plastik tama iha Timor tenke kona 30%. Oh, ne'e ita aseita. Atualmente, empreza sira ne'ebé prodús bee iha Timor-Leste importa embalajen husi rai-liur. Na'in ba empreza sira-ne'e sente triste tanba sira kontribui ba kriasaun empregu no dezenvolve ekonomia nasionál, maibé la hetan protesaun husi governu. Ami sente ne'e, agora ami kan fábrika Fresca ne'e, ami import plastik mai iha liur, ami tenke selu 30% ba taxa, ba environmental taxa. Ami sente ne'e todan uitoan. Ami atu husu took hanesan Estadu bele hadi'a fali hanoin took nusá mak bele reduce nian ongkos ne'e. Tanba 30% ne'e ami sente ba todan. Ami sente ba hanesan 10 to'o 15 hanesan ne'e por cento. Ne'e ami bele simu. Mós loos ida-ne'e de'it, loos tanba ida-ne'e de'it, ami sente la loos tanba ami sente hanesan ita fábrika iha Timor rasik, ita selu environmental taxa ba estadu ne'e. Tuir ami-nia haree, selu ami simu, cuma ami sente todan, mós ami hakarak husu ne'e, tansá mak hanesan bee sira mai sira liu ne'e, sira la selu environmental taxa. Ida-ne'e mak ami husu estadu hanesan bele hadi'a ida-ne'e ka lae. Tanba ami sente ne'e la loos. Bainhira ita halo regulamentu ne'ebé iha efeitu ba ekonomia ou indústria, ita tenke hasoru, pelumenus tenke hasoru ou halo konsulta ho ema ne'ebé iha indústria iha rai-laran. Agora, se 100% dos empresários, la'ós 90, 100% dos empresários, 100% das indústrias de Timor-Leste dehan ida-ne'e la loos, ou ida-ne'e la di'ak, ida-ne'e la fó benefísiu ba ita, ida-ne'e fó benefísiu ba kompañia iha rai-liur. Favór boot ida, tenke rezolve lalais. Antes ne'e iha ona diskusaun entre Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste ho governu kona-ba asuntu ida-ne'e, maibé to'o agora seidauk iha mudansa ruma. Tanba ne'e, CCI-TL sei kontinua halo aprosimasaun hodi buka solusaun. Ami halo aprosimasaun ona, ko'alia ona, ha'u hanoin presiza iha diálogu ida tan para haree situasaun ida-ne'e, mas ha'u fiar katak sei iha solusaun ruma ne'e. Dekretu-lei ida-ne'e ha'u hatete, ha'u la hatene halo governu ida ne'ebé, maibé ita presiza tau fali xanse iha fatin. Para depois bele atrai investimentu didi'ak. No mós hanesan polítika de protesaun. Enkuantu ema investe ne'e ita la proteje, ita proteje fali ne'ebé mak importa. Ne'e kan la loos. Produtu ne'ebé ita bele halo iha ne'e, ita la proteje. Agora ita proteje fali ne'ebé importa sasán, ne'e? Ida-ne'e ladún di'ak. Tanba de'it embalajen, tanba de'it, oh, sira dehan katak ne'e importasaun plástiku. Tenke haree importasaun plástiku, ne'e plástiku ida hanusá. Dekretu-Lei númeru 37/2020 hanesan resposta ida atu kombate problema poluisaun plástiku tuir obrigasaun internasionál. Maibé, emprezáriu sira sente katak lei ida-ne'e kria diskriminasaun no la proteje produtu nasionál. Taxa no regulamentu importasaun esportasaun sira hatudu dalan atu fó prioridade ba produtu lokál, redús kontaminasaun mikroplástiku no promove sustentabilidade. Implementasaun polítika ne'e bele iha impaktu di'ak hanesan harii renda Estadu, fó protesaun ba ambiente, no hetan dezenvolvimentu ekonómiku ida sustentável. Maibé mós bele iha dezafiu oioin hanesan kustu aumenta, mudansa ba komportamentu konsumidór. Tanba ne'e presiza mós iha liña koordenasaun ne'ebé di'ak entre setór públiku no privadu sira, atu iha klareza, transparénsia ho investidór sira iha Timor-Leste. Ekipa kobertura, GMN.